Hello guys, good evening everyone. आप लोग वीडियो एडिट करना चाहता है तो आप लोग ये ऐप्स डाउनलोड करिए, ये movie app download करिए। इधर से आप लोग इजीली एडिट कर सकते हैं। आप लोग इधर देखिए, इतना अच्छा अच्छा इधर एडिट कर सकते हैं आप लोग। देखिए, आप फोटो से इधर एडिट कर सकते हैं। आप लोग एडिट करना चाहे तो आप लोग इधर मतलब डाउनलोड कर सकता है ये ऐप्स। डाउनलोड करके आप लोग अच्छा से एडिट कर सकता है, आप लोग चाहे तो। मैं भी एडिट करता हूँ इधर से ही, आप लोग भी इधर से एडिट करो। मतलब इधर से एडिट करेगा तो आप लोग का वीडियो अच्छा रहेगा, देखने का अच्छा होगा। आप लोग का ये इधर का वीडियो जो कॉपीराइट नहीं होता है, आप लोग एडिट कर सकता है इधर से। आप लोग कोई टेंशन होने की कोई ज़रूरत नहीं। Kave hana kardom lo guys, tum ladak nangtum video editing tum di ladak la Mivi app pen ta download, Mivi app download iknon, lapen ke nangtum video seta edit melo, ladak pen ke laso dak pen ke nangtum video seta copyright ailo, dak pen ke mane edit ra direct nangtum channel along seta upload thiplo, athe ladak ke copyright ave, so app along ke pachini lo guys tum. Dak ke ka-enjoy ke ka-edit ke guys tum, dak kan tum aphrangsi dak la video along berang pedi. Video along berang pon tum ladak elonso lason doi, add doi. हमको ये लगता ही नहीं तुम दूर कहीं से आई हो, जैसे मेरे सपनों में तुम्हारी। Larum la click along berang pedi dei. Click to use, dak berang pon tum dak beroi. Anke dak add dokok, add kat nang pedi. Dak berang pon anke dak allow kri nang pon tum. Video ta dak photos ta add nangpo he. Guys, photo ta add nangpo tum dak photos te amethang ma. Abi ma chang, tum dak mane easily lake joi ke, asa video bonai ke antum. Sung thai bela ke guys, tum ke. Ini example neli dak pen lahai add po he dei guys, tum jo. Add po dei, anke tum example. Ekta po dei tum lang tum. Jo. Si example la nangtum aphan paklang si neli add, nangtum photo le add tame, dak ke photo le add iknon, neli ke dak ini nangtum aphan example paklang si ladak add nangtum nang ta. Dak pen nangtum ako laso photo la ne dak la tame jo la replace along berang po he, dak la nang ako adjust along. Replace along he dak ako la thak min lo kaprek photo. Jo. Dak bel te. Lake ako so photo la ni dak kaprek la thak min lo. Ke nangtum. हमको ये लगता ही नहीं तुम दूर कहीं से आई हो, जैसे मेरे La export. La export along berang po, ladak berang tum laso video bang si download po, sen tum dak tension thai lo, export along, so la hana ne. हमको ये लगता ही नहीं तुम दूर कहीं। Dak la ino jo, dak pen. Be je be chedan thit lake, lake chedan do guys, lake ino jo. Chedan ta prap pikan tum laso guys. Laso video, laso apps tum download lang videos edit ne, athema lake joi ke guys tum dak ke mane sungpik pe, kaprek apps la. हमको ये लगता ही नहीं। Laso na kaprek app abang ke ladak mane achicho slow, pini ho. Mo slow motion pini kopine apps ta sungche di. KineMaster achicho sungche di. Lamon manse lake easy pik lo. Nangtum lasi download tame la guys, tum neli than-ik lo nangtum. नहीं तुम दूर कहीं से आई हो, जैसे मेरे सपनों में तुम्हारी पहले से परछाई। Komane nai te dak comment nangpik lo, neli dak nang share po laso apps. Kape kalang ta joi ke guys tum. Okay, la-an lo guys tum, lasi tum chinilo. Atum chinilo guys tum. Chinilo choklo guys tum. Bye bye.